And so at the end of the years 2000, somewhere around 2008, 2009, this group developed what it called the joint vision for all ISO management system standards. で、2008年とかその頃だったと思いますけれども、このグループが共同のビジョンというものを作りました。So that all ISO management system standards will be aligned, will seek to enhance the current levels of compatibility through the promotion of identical clause titles, sequence, text, and definitions. で、そこでそれぞれのマネジメントシステムの規格の整合化をもっと上げていこうということで、それを情報のタイトルだとか順番だとかその構成だとか使われている文言だとかそういったことを共通化することによって整合性をもっと測っていこうということがここで示されました。And that would be applied to all new management system standards and to revisions of existing management system standards. で、この考え方がそれ以降作られる全てのマネジメントシステムの規格とそれからそれ以降に改定される見直して改定されるマネジメントシステム規格に適用されるということです。That resulted in the publication in 2012 in the ISO supplement to the ISO IEC directives. That's why it was called Annex SL, because it was only applicable to ISO standards, not to IEC standards, which we call the high-level structure for management systems. で、その結果、こういった付属書 SL ですね、そこで示される上位構造というものが作られました。で、ここで SL と言っている S というのは、これはサプリメントの S で ISO 補足ですね。で、ISO の規格だけに適用されて IEC の規格には適用されないという意味で SL というふうに言われています。But it's this annex to the ISO directives that defines the terminology, the definitions. You may not have actually read Annex SL, but I hope you can recognize that this is the structure of all the different current management system standards. 9001, 14001, 45001, and so on. They all follow this structure. で、これは、ISO 指令という文書のに対しに、の付属書ですね。そこの中で、これ自体よく読まれてないことないかもしれませんけれども、その中に、こういった、マネジメントシステムの規格が、基づかなければいけない構造が示されているわけです。ですので、この9001も14001も今の規格はこの構造に従って作られている。So every ISO management system standard today, with very few exceptions, the first set of requirements talks about the context of the organization. ですので、マネジメントシステムの規格は、非常に数少ない例外はありますけれども、まずは、組織の状況という要求事項から始まります。And there is some common identical core text that can be added to depending on the specific discipline, whether it's quality or environment or so. この上位構造の中で示された、この組織の状況という、同じ文言ですね。これに対して、それぞれの規格がそれぞれの立場で必要なものを付け加えていくということになります。It talks about understanding the needs and expectations of interested parties. 2番目には、利害関係者のニーズ及び期待ということが書かれています。Within the traditional context of ISO 9001, we're very accustomed to the idea of the customer. で、今までの9001の考え方では、まずはその顧客ということ、そこから考えるということですね。But there is increasing recognition that even in quality management, not only the contractual customer, there are other relevant interested parties who have an interest in the quality of the product and service that's being provided. ですが、9001の中でも、9001においても、顧客のことだけを考えればいいのではなくて、契約上のお客さんのことだけを考えればいいのではなくて、それ以外に関連する利害関係者というのがあるということが、重要になってきたので、こういうふうに言われているわけです。And I think here in a university is a classic example. Who is the customer? ここは大学ですけれども、大学にとってみると誰が顧客なのかということ。Is it the student who is receiving the product or the service? サービスを直接受ける学生なのか。But who's paying for the product or service? でもそのサービスに対しては誰が支払っているのか。
It may be the student, it may be the parents, or it may be the taxpayers. それは学生かもしれませんし、学生の親かもしれませんし、それは税金で賄われているのかもしれません。 What does society expect? で、それは社会というところに関して、社会というものはどういう関係があるか。What about future employers of the students? 学生を将来的に雇うその雇用者というのもあるかもしれません。 And so we see that that very narrow focus of 25, 30 years ago is becoming broader and broader as we develop more. ですので、20年、25年前は、その見る視点というのが非常に狭かったかもしれませんが、今はそういった広いところまで見ないといけない。But when we look at other management system standards, for example, health and safety, the primary interested party is probably no longer the customer. It's the people who are working in the organization. 労働安全性のマネジメントシステムであれば、その主要な利害関係者というのは、顧客ではなくて、そこで働いている人々ということになる。And so this is the high-level structure you will see if you look at the actual annex. If you want to look at it, you will see there is some core identical text that is now common to all the different standards. ですので、皆さんがこの ISO 指令の付属書 SL というものをご覧になると、そういったマネジメントシステムの共通の要素としての文言が書かれていることがご覧いただけると思います。There is one particular topic where, in my opinion, we have not been successful in achieving good harmonization, and that's here when we talk about risks and opportunities and the way in which risk is addressed in the different standards. でこの整合を図る上で、ちょっとなかなかうまくいかなかったものがこのリスクおよび機会というところです。その異なる規格が異なる微妙に異なる扱い方をしている。And so we'll come back and talk about that much more when I talk about the revision of the annex. これについてはその後の方でより詳細にお話ししたいと思います。So what we then have is what we call the Dutch standards body, who's been very active in this area. They call it the flower model. これはですね、オランダの企画団体が NEN というところ、ここが非常に積極的にこの議論に関わってたんですけれども、フラワーモデルと、そこが提唱していたフラワーモデルというもの。And so we have this common structure with basic requirements for management systems at the center, and then we can add on what we call discipline-specific requirements for quality, for environment, health and safety, food safety, information security, and so on. でこの真ん中にあるこのコアの部分ですね、これがマネジメントシステム共通の中核のをなす部分で、それに対してさまざまな品質環境、さまざまな規格がそれぞれの固有の要素を付け加えていくという。And by doing that, we have now a much happier situation where we have all the different management system standards being easier to implement within a single management system in an organization. こうすることによって、その複数のマネジメントシステム規格を運用している組織にとって、その運用しやすい状況、以前よりも良い状況ができるんじゃないかということ。It also means that there are no surprises. で No surprises. So if, for example, in your organization, you have a quality management system based on ISO 9001, and somebody comes along and says, you are a multinational company with activities in Africa and in South America, and we need to have confidence that you are not using bribes to get new business, and we need you to implement the anti-bribery management system. And that will fit in within the same structure, within the same idea as your existing quality management system. So all of these help to integrate new disciplines into your single management system. で、例えば、皆さんの組織が9001の認証を受けていると。で、そこででも非常に海外で広く展開している大きな組織だったとして、そのアフリカだとかいろいろなその途上国でもビジネスをしていると。その場合、そのお客様の方がそういったところでの汚職がないようにされているかどうか、そういうことのためにその汚職防止のマネジメントシステムも導入してほしいということを言われるということがもしかしたら今後あるかもしれません。
でその場合でもその今あるマネジメントシステムの規格のマネジメントシステムの中にその要素を統合的に取り込んでいくということができるようにすると、それがしやすいようにするという